Күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытыгар холобур ылар дьоҥҥут аттыгытыгар элбэхтэр, онон бу турниртан саҕалаан улахан түһүлгэлэргэ тиийиҥ диэн баҕа санаа этилиннэ. Пекиннээҕи Олимпиада призера Георгий Балакшин үлэм ыктарыылаах да буоллар, үүнэр көлүөнэҕэ бэйэм сүбэбин тиэрдэбин, көрсөбүн диэн кэпсиир. Постоянно этэ Эдэр, тем более оҕолорго, спортсменнарга постоянно бэйэлэрин түстэр үлэлиэхтэрин наада. Маннык күрэхтэһиилэргэ кыттыбытым элбэх. Именно маннык күрэхтэһиилэргэ киисэннэр, эдэр боксердар опыт ыланнар кэлин улахан ситиһиини Эһиил турнир үбүлүөйдээх 15 төгүлүн ыытыллыа. Маныаха киэҥ хабааннаах бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллыа диэн Саха Азия оҕолоро фонда попечителэ Екатерина Никитина иһитиннэрдэ. Үтүө үгэскэ кубулуйбут сыл ахсын ыытыллар республикатааҕы турнирга быйыл 109 эдэр спортсмен барыта 12 улуустан уонна үс куорат хамаандата кыттыынылар. 2001, 2002 сыллаахтар оҕолор. 12-13 саастаах оҕолор. Бүгүн хаҥа бастакы күн хааланна. Онон түөрт күн буолар баскыһанньаадылар. Горнайдар бу турнирга сыл ахсын кытталлар, өрүү миэстэлэһэн бараллар. Түөрт сылга биирдэ ыытыллар Азия оҕолоро оонньууга Горнай улууһун спортсменнара бириистээх миэстэҕэ 2006 сылтан тиксэллэр. Билигин улууска аҕыс уонтан тахса оҕо дьарыктанар, эбии Орто Уһук нэһилиэккэ филиал үлэлиир. Горнайта сэттэ оҕолоохпут быйыл. Сыл аайы куруук кыттабыт. Ол бу Дети Азии фондугар. Ото уонна ситиһиилээх барааччыбыт. Быйыл даҕаны чемпионнаах барар инибиттэн эрэх тура ханнаһаччыбыт. Сопернигим да Богдан Гоголев. Бүлүүттэн. Үстэ көрсүспүтүм. Көрсүһэрбит буола эмиэ. Ол үстэ көрсүһэ хайатынан хаста кыайдын? Биирдэ кыайбытым, кини иккитэ кыайбыта. Атакаларыма! Үлэлээн сирилэ! Сирилэ, сирилэ, пойкууда! Рингэҕэ уолаттар ким төһө бэлэмнээх кыайыыга дьулуурдаах кэлбитин дакаастаан кыайыыны бэйэ туһугар сурунар иһин үлэлииллэр. Бу турнирга кыайыы, биллэн турар, эдэр спортсмены инникигэ кынаттыыра, эрэл санаатын эбэрэ саарбаҕа суох. Первойдарынан хайкалаан кыайдым. Еще это... Так, еще да кисер химена. Еще это... Энди кисерденин бу тренердерин иин хаҥатын төһөс Үшөйдүк истэн товарыстарым мен бар болан кайды. Үшөйдүк киристе. Он отон хайтылайнен эппитим. Двойкалайнен. Эн бэйэн хата киисэҕини? Үшөй. Ханна күрэхтэстин Отон хасын кисе. Хас киилэҕэ? Хас киилэҕэ 34. Бу турнир түмүгүнэн бастыҥнар уонна кыайыылаахтар республика хамаандатыгар маны сэргэ аны икки сылынан ыытыллар Азия оҕолоро норуоттар ыккардыларынааҕы оонньууга талыллыахтара. Финальнай киирсиилэр өрөбүлгэ ыытыллыахтара. Нургиана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.